Traballadór na'in sia halo asaun greve hasoru patraun kompañia Papilon LDA, Hotel Esplanada, tanba la selu sira-nia direitu durante tinan rua ona. Portavós traballadór Natalícia Ricardo Soares ba jornalista sira segunda-feira loron 26, fulan Juñu tinan 2023, nia afirma tanba akontese disputa laborál ne'ebé akontese iha kompañia laran liga ho situasaun kurtu COVID-19, nune'e kompañia Papilon LDA, Hotel Esplanada, deside halo suspensaun ba traballadór sira-ne'e, maibé to'o ohin loron situasaun normál ona, no kompañia refere la bolu fali traballadór sira-ne'e i kompañia halo fali rekrutamentu foun. Tanba ne'e traballadór sira hamutuk ho sindikatu traballu nian halo asaun greve ne'e, nune'e kompañia bele selu fali sira-nia direitu durante tinan rua nian ne'e. Tama iha Timor, patraun hatete ami, tan korona ne'e, ne'ebé aeroportu taka, es la mai, ne'ebé imi staff sira hotu-hotu tenke komprende, tenke komprende situasaun ne'e, bainhira korona ne'e hotu, hotel loke fali, kompañia la'o fali, ha'u sei bolu imi staff hotu-hotu, fila fali mai servisu. Iha momentu ne'e, iha fó surat suspensaun fulan neen de'it. Maibé, bainhira mai, nia mai loke fali la iha enkontru ho ami. Ami mai, nia hatama fali staff foun na'in rua, ami mai hasoru nia, nia patraun hasoru ko'alia ho ami langsung kasar de'it. Imi sai, sai, ha'u la presiza imi. Imi sai, imi parte servisu husi ne'e ona, tan COVID ne'e, tinan tolu tiha ona, imi parte servisu ne'e, imi sai, imi lalika mai tan ona, ha'u la presiza imi ona, ha'u sei presiza staff foun. Maibé momentu ne'e patraun mane naran Asli Reis, ko'alia hamutuk ho ami katak sei suspende fulan neen, bainhira hotu, loke fila fali, bolu ami hotu-hotu mai fali servisu. Enkuantu reprezentante sindikatu traballu nian, Juvito Benevides haktuir, traballadór na'in sia ne'ebé hetan suspensaun husi kompañia Papilon LDA bá hato'o keixa iha sindikatu. No sindikatu halo karta hodi husu ba parte negósiu ho kompañia oinsá mak bele buka solusaun ba problema ida-ne'e. Maibé ikusmai kompañia lakohi koopera ho sindikatu, no kompañia hakarak lori problema ne'e ba Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE. Ne'e sira bá hato'o keixa ne'e hanesan parte sindikatu, ami halo karta ida mai ne'e para husu negosiasaun ho kompañia para buka solusaun ba problema ne'e rasik. Maibé nia mós la koopera, kompañia lakohi koopera. Hakarak ba SEFOPE. Outro kazu ne'e agora ba SEFOPE, ba iha Diresaun Nasionál do PNRD, Departamentu Mediasaun. No iha Departamentu Mediasaun, ami konsege halo mediasaun. Ami Aleinde ne'e, tuir nia, traballadór sira-ne'e la'ós atu bá ezije hodi servisu fali, maibé sira husu atu kompañia bele selu sira-nia direitu durante tinan rua nian. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.